Ministériu Justisa konsidera rejistu ba labarik foin moris ne'e obrigatóriu ba kada sidadaun hotu, inklui labarik sira ne'ebé foin moris, tenke iha personalidade jurídika. Ministru Justisa Sérgio Hornai hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha serimónia lansamentu programa koletivamente ba rejistu labarik foin moris ho forma móvel iha munisípiu neen, segunda-feira, loron 30 fulan Setembru, tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Governante ne'e afirma, rejistu ba labarik foin moris ho forma móvel iha munisípiu neen, hanesan Baucau, Viqueque, Ataúro, Dili, Ermera no munisípiu Likisá-ne'e, hanesan administrativu ida, maibé obrigatóriu katak sidadaun hotu ne'ebé mak moris tenke iha personalidade jurídika. Nune'e bele define ho loloos sé mak bele sai na'in ba rai pedasuk ida no bele bá rejistu iha notariadu. Rejistu nu'udar aktu ida obrigatóriu ba iha inan-aman sira, para atu besik, habesik sira-ninia oan sira ba rejistu. Hahú husi 0 to'o tinan 5 mai kraik. I seluk, maka ha'u hakarak hateten katak rejistu nu'udar direitu imperativu ida. Direitu imperativu katak obrigasaun nu'udar sidadaun ida ke di'ak, ita hakbesik ba instituisaun Estadu ninian para atu halo rejistu. Hirak-ne'e hotu ita bele halo kálkulu ida ho loloos, katak ita-ninia jerasaun oan sira ne'ebé mak iha ne'e, planeamentu família, halo nu'usá para atu halo projesaun polítika iha área oioin, ba ita-ninia kontinuidade, ba iha ita-ninia direitus kriansas nian, tanba ita hanesan Estadu parte. Bom, iha dokumentus ida simples, naran inan-aman ne'e timoroan, nia moris iha Timor, biar nia ema estranjeiru, mas nia moris iha territóriu nasionál Timor-Leste, sira iha obrigasaun para atu bele rejistu, para atu hetan rekoñesimentu katak ema ne'e moris duni. Agora, kona-ba nasionalidade, com certeza, ne'e, orsida ita haree, depende ba iha sirkunstánsia. Importante atu rejistu katak ema nasionalidade estranjeiru hira maka rezide iha ita-nia territóriu nasionál, sira sujeita ba iha rejistu. I hirak-ne'e hotu atu tulun informasaun sira entre kolaborasaun país ida ba país seluk iha troka de informasaun kona-ba orijen país ida ninian. Tanba, por ezemplu, ita iha CPLP, hakarak ka lakohi, ita fornese informasaun ba malu. Ita-nia hira maka moris iha Brazil, iha Portugal, entaun sira mós bele provide ba ita informasaun sira. Kuandu ita diskute iha matéria konkretu balu. Ne'ebé, hirak-ne'e hotu atu bele haree fila fali ba ita-nia lei nasionalidade, liuliu lei númeru 9/2002. Iha ne'ebá la sala iha artigu balu, ko'alia kona-ba sidadaun estranjeiru i sidadaun orijinária. Entaun hirak-ne'e hotu, ekipa liuliu servisu rejistu notariadu halo servisu ida-ne'e para atu bele konsolida ita-nia baze de dadus sira. Governu ka Estadu iha obrigasaun halo ida integradu permanente para atu lori justisa ida, administrasaun justisa ne'e besik ba iha komunidade atu bele iha matéria konkretu ita ko'alia kona-ba rejistu. Hirak-ne'e mak ita sei halo iha kada, por ezemplu, iha ministériu ha'u-nian, ministériu ninian, ita sei buka esforsu para atu habesik servisu rejistu. Ikusliu Ministru Justisa hato'o agradese ba ekipa tékniku no mós ba parseiru internasionál sira, hanesan Governu Japaun, Austrália, Estadus Unidus Amérika, Uniaun Europeia, inklui Governu Nova Zelándia, ne'ebé mak apoiu ona iha prosesu programa rejistu labarik ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.